Shumai, Gwilym Bowen Rhys yma, a dwi'n gafael ar mug arbennig iawn. Mug adeiladu brawddegau yn Gymraeg. Felly mae'r mug yma yn helpu chi I ddod o hyd I dechrau brawddegau. Er enghraifft, es i I Fangor ddoe. Weles i erir heddiw. Fy hoff, dyma fy hoff fyg o hyn ymlaen. Felly, os da chi eisiau prynu un o hein, ewch I paned.cymru. Ag, ie, mug arbennig iawn. Pob hwyl, diolch.